Koj saib kub no lawm, tus dub pem no kab yaj nyob zos Ntshaw Zeb no tus na. Muab nrau tus liab no seb nrau cas. Tus liab no tuaj sab nraud tuaj nrau hauv lub zos Ntshaw Zeb no, thiab tuaj nrau kiag tus dub no lub tshav na. Saib os. Nrau kiag li no lawm, tus dub no mas kub ntev ntev sis mas tsis tshua txawj kub. Ua yau, tus dub no yog nyuj nto ntawd na, tab sis mas tus nyuj tsis rog zoo no, yog nyuj nto kiag. Ua yau, liab ua lub ntawd. Ua yau, thaum kiag no lauj, kub ntev thiab kub caws thiab ces. Ua yau, liab thaub os. Tus dub no mas yog nyuj nto tsawv, tiam sis mas lawv pub tsis txaus txaus ces tus nyuj tseem yuag zoo nkaus me nyuam nyuj xwb xwb na. Ua yau, ua yau. Ntaj kub ntag, ntaj xyob mas siv zog tas tas. Nej cov tswv nyuj mas nej qw muaj ceem rau. Nej tso si ces kam muab khas ntej phab nej ntev, nej tso yuav nyiaj no ces kam muab khas tham deb deb, nyuj nrog lawv tsis quav ntsej nej li. Ua yau, kub zoo dhau lawm, nta ua tsis tsaug li. Tus liab tuaj nrau kiag ntawm tus dub no lub tshav, tus liab qis taub zoo. Nej cov nyuj no tus twg khwv khov nplas ces nej muab khov nplas tas xyov. Khov nplas puas tau muaj xiab coob mus no. Khwv tsawv khwv tsawv ces yog khov nplas tas li ces. Yuav cas tej zaum tau khov nplas lub tswv yim no mas. Khov nplas mas khov nplas tsis nrau no, khov nplas lawm. Luag los tsis muaj sij hawm zoo nej nyob no li. Luag laij sij hawm nrau xwb lawm khov nplas lawm na. Cov peb xeem na, cov ob xeem 20 xwb na. Ua rau khov nplas khiav kiag no. Qab qaij hau. Cia nqa muab nplawm ua cas los cas qab qaij lawm. Sav kub na. Ntseg thiab. Tus no yeej kiag, mos nta mos tiab no yeej kiag ua khov nplas. Nplawm siv zog tas tas ua rau khov nplas, nkawd tus khov nplas tag kiag. Kuv mas hu yog lawm cas kuv mus koj. Saib khub no nrau lawm. Kwv kiag Txooj Neeb Yaj tus ib kub no na, phooj ywg Tswv Yim Yaj tus no na. Muab Txooj Neeb Yaj tus kwv kiag ib kub nqa hlo no. Ub, haib tas tas li. Cuab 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 ces tus no muab kwv nqa hlo ib kub, tus no nyuj muaj pas xos kas nrau tus no na. Tus no yog ib tug nyuj yeej khawb khawb nrau cov heev heev los lawm, muaj pas xos kas nrau. Phooj ywg Txooj Neeb Yaj tus nram no nyuj loj, nyuj loj kub ntev xwb tab sis mas tus nyuj tsis tau khawb nrau cov nyuj muaj pas xos kas no, tus no thawj zaug nrau cov nyuj txawj. Tus no nyuam qhuav nrau nrog Vam Ntxawg Yaj tus dub ib zaug los xwb, cov nrau cov nyuj loj. Tus no ib tug nyuj yeej loj kub zoo tab sis mas nyuj mos xwb tus no, thiab nws tseem nrau cov nyuj tha mab das los xwb. Phooj ywg Tswv Yim Yaj tus no mas nyuj khawb nrau lawm, nyuj nrau cov nyuj, ua nrau phab li tus nws nrau los no xwb ces yeej nrau tso siab lug thiab tus no nrau. Peb los saib khub yuav nrau ntxiv peb saib, tus no ib tug nyuj txho, nyuj hom tsis loj heev thiab, nyuj caj dab me quav tsawv tab sis tus no yog ib tug nyuj muaj hnub nyoog thiab os, tus no na sawv daws yeej pom pom nrau na. Cov no yog cov nyuj nrau nrau los lawm, yog nrau nrau nyob rau sab qab teb ntawd los tib si os tus no na. Kuj rov qab los nyob rau Xiav Khuam no. Tam no nyuj nej ntsia tsis tshua khuab qhov muag, tab sis nyuj muaj hnub nyoog, nyuj muaj pab xu kas ntau na phab no. Los kiag, tus sab tod yog yawg Tswv Feej Yaj tus, yog tus nyuj npaj maim nrau nrau nyob rau sab Lav Kaum sab qab teb ntawd na. Lawv kuj cab coj los tu nyob rau Xeev Khuam no thiab, saib sib nrau cas na. Cov no yog nrau lawm mas zoo saib xwb na. Saib khub no yog khub nyuj tsis loj tab sis nyuj muaj hnub nyoog thiab nyuj muaj pab xu kas ntau. Ob tug no yog nyuj, cov nyuj khaws nrau los ob tug no na. Yog nyuj nrau nrau nyob sab qab teb, tam sim no los nyob rau sab Xeev Khuam no tag li os cov no na. Saib seb nrau cas lawm, tus txho no los yog nyuj muaj hnub nyoog lawm thiab, tus paj maim los yog nyuj muaj hnub nyoog thiab, saib seb nrau cas. Nyuj txawj cov no yog nrau ces pom nqa xwb xwb, cov no nrau kiag lawm ntag. Nrau kiag ntag na. Yus koj tej kuv av ncho lug xwb. Nyuj muaj hnub nyoog thiab nyuj txawj ib yam ces nrau haib mus no lawm. Hu yus, ua heev tiag tiag tus txho no, txho kub too zog na. Tus paj maim daj no kub ntas zog, siv zog tiag tiag. Saib seb nrau cas ntxiv lawm. Khub no ces yog raug ces nqa zoo saib, tus daj no yog raug los kwv zoo tas zog thiab tus paj maim na. Tus paj maim yog raug kwv zoo tas zog, saib seb nrau cas lawm. Hu yus nplas kiag lawm. Tus txho kub too no los yog ib tug nyuj nrau raug ib sim xyob ntas zog thiab tab sis mas nyuj muaj hnub nyoog ib yam txawj ib yam lawm ces nyuj txawj ib yam lawm, muaj pab xu kas ib yam ces koj tsis raug kuv kuv tsis raug koj li. Saib seb nrau cas ntxiv lawm khub no na. Phab nyuj tsis loj heev thiab tab sis yog cov nyuj nyiam nyiam nrau na cov no na. Hnub no kuj tsis yog tias koj tshav kuv tshav li, puav leej tuaj nrau ntawm zos, tshav zos Rhawv Zeb Thoob Hais no. Seb nrau cas ntxiv lawm. Tig pob tw los lawm seb nrau cas ntxiv. Ob tug no tseem tsis tau nrau raug tseem ceeb, tseem sib xyob sib xyob ua kub no tab sis mas koj los txawj nplawm kuv los txawj thaiv ces tsis raug li. Ua yus, tus txho kub too no los daus heev kawg kiag thiab lawm. Me, tus daj no qis zog tus txho me na. Cov no yog cov nyuj nyiam nyiam nrau, yeej nrau tau peb xyoo no sawv daws yeej pom pom nrau na. Paj maim muab laub kiag los tom no. Laub kiag tom no lawm. Heev tas zog yeej tsis tau tais lawm ob tug no na. Yeej tsis tau tais yooj yim lawm. Seb nrau cas ntxiv tsam no. Kuj tsis tau raug tseem ceeb na. Sib thaiv sib thaiv raug kev kev plaub kev tawv no xwb. Hnub ci tuaj ces xyov puas pom zoo, mam li plig rau sab peb pom zoo. Tus txho siab zog me, tus daj qis taub zog. Tiam sis cov no yog cov nyuj muaj muab tswv yim nrau, muaj muab paj xov kas nrau na. Ua yus, ua yus, siv zog tiag tiag. Tus txho daus raug kiag tus daj qaum pob ntseg nkhib kub ib teg kiag na. Tus txho kub too no na, tab sis kwv tsis laib. Heev tiag tiag, cov no mas nyiam nrau tshaj plaws, cov nyuj los saib Vias Cas los rau chaw txias na. Ua yus, ua yus, ob tug no ua heev tiag tiag. Tus nyuam daj no, tus daj sab tod tus nrau nrau nyob Lav Kaum sawv daws pom pom nyob rau sab Vias Cas los, tus txho no los yeej nyuj nrau nrau nyob rau sab nrad los. Cov no yog cov nyuj nce los Xeev Khuam tag no. Hais los ze ze rau lam qab tshav no lawm, rau qhov peb lub tshav no nws ntxhab los rau sab no ces nyuj nrau los rau sab no tas li xwb. Ua yus, kub no, tsam no tshav kub thiab ces Ntau heev tiag tiag, tshav kub heev lawm. Ua yog, koj tsis raug kuv, kuv tsis raug koj li tsam no na. Los mus sib nplawm li no, sib tuav sib thom li no xwb na. Ob tug no nyooj tsoo tshaib tiag tiag, nyooj ej ntsuas. Yooj yim kiag npleem kiag lawm thiab ntag. Tus npaj no yog raug lawm kwv zoo tas zog thiab. Kub too mas dau heev tas zog thiab lawm. Txhob pem. Tus txhob tais ces tus txhob khiav tsis tag ces npaj maim muab mos ntog kiag lawm. Yeej kiag. Yeej kiag no na, ua rau tus txhob no swb kiag no nkaug rau ib teg hauv qab plab hauv tus peeb hauv no ua rau ntshav nrog nrog no thiab. Nws tais lawm tab sis nws khiav tig tsis tag ces npaj maim muab nws ua nws ntxeev tiaj hlo lawm. Raug me ntawm lub qab uas tuaj qaum ntawm no, ua rau tav laus tu nrho no, tab sis nyaj tsis raug qhov twg thiab na. Raug me no xwb. Ua nws kuj tais khiav kiag lawm tab sis nws tig tsis tag ces tus npaj maim daj muab ua luam ntxeev tiaj hlo nkaug raug me ntawd xwb. Yeej kiag no na, peb yawg Tswv Feej Yaj tus nyuj npaj maim no na.